babon. Lagi. Oke kawan-kawan, kita kali ini seperti biasa mancing ikan wader lagi. Airnya sekarang sudah mulai agak surut kawan-kawan. Nggak tahu ini ada ikannya apa enggak. Kita coba dulu. Mudah-mudahan banyak ikannya. Seperti biasa saya menggunakan umpan tempe yang sudah dihaluskan. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Aduh, jatuh. Yuk. Mantap kawan, babon. Mantap. Mantap. Banyak ikannya kawan-kawan. Baru sebentar aja udah dapat segini kawan-kawan. Ayo lagi.
lagi tuh, mantap, satu umpan satu kawan-kawan. Tuh, jos. Baru masukin udah dimakan. Jos. Lawan deh. Kawan, berhubung waktu sudah sore, saya mau pulang dulu. Cuaca juga udah mendung. Untuk pancingan saya hari ini lumayan kawan-kawan, banyak. Wow, nah, ikan wader, ada ikan palau ya kawan-kawan, lumayan kawan-kawan. Oke, untuk yang belum subscribe jangan lupa di subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.